bana ba borena mo dikhomotšong bana bešo re ne le so many aunties ka mo gare ga dikhomotšo tše re di bolela go Bishop go ne le di-aunties tše ntši ba ganyetše ba lentšu la modimo the anti weight batho bao ba re go le ge o ka bolela go balega o ka dirang. Haleluya. Amen. Re rapela modimo ba ratege gore bana ba borena ba utulogele ke therešwa lentšu la modimo le gona taba e ba sware gore ba tle ba kgone go golega ka gore ga o se wa le ko moratege go ba le tšea jwale ka tlwaelo go le tšea jwale ka gore wa le tseba goba ke kgale o kereka o ka dikhwetša tšatši le lengwe o le ka re ga bothata o palela ke go tšwa goba o tantše ke leraga o palela ke go tšwa ya kwala bana beng jwale ke mola re go modimo o ka re a ka re thuša taba e ya re utulogela ka moka le gona ga re batamela mo kgauswi le modimo ra tšeatša rena ka moka ra di beya ka morago ra tlogela meetlo le ditlwaedi tša gabo rena re tikwe re batamela modimo ba ratege jwale ka ge re fokilwe ka madi a phela go le gona re tekee jwale ka majalefa le gona re matamele ka go ikokobetša bana bešo re ra gore šeng gona lentšu la modimo ge baruti ba bolela go sa kgathale gore mo tlwaetše goba wa mo tseba o kwese molaetše go fa go tshwana gore tlo kgone go golega morateng ya kwala bana bešo mogotle ke mogwerake re tsebanela mo thapelong ga ke mo tsebe go telele go tšwa kgole mara re nthuti ditlhapela kwa kerekeng ya gabo be le moruti e mogolo ke nyako bontšha gore mogotle e be se moruti wa Philadelphia fela mongaka aowa e sego makgotla dikereke e sego makopa bahetene ba moga gabo rena mogotle wa ba boloka ka moka bahetene ba mo ke moruti wa community. Haleluya. O na le ba bangwe ga motho a se a dumela ba re bona ga ba mollo mara ke nyako bontšha gore mogotle o ba gola le ke no e hlatholla gore le tsebe gore tlo bolela ka motho wa mofuta ka bona beng mogotle le shaba le la mo maruteng o ba le emela go ne mahu a mantši a go ba bolokela bahu ba bo bona ba palelwa ka gore ba hlaelela lentšu la modimo ba se ne baruti jwale na ge re ka ba katakata go bana ba tlogela ra re ka gore ga ba tsene dikereke gona lentšu la modimo le tlo ba fitlhelela neng goba e fanya di tlo ba swaraneng bana bešo ke se mogotla go ruta sona ya kwala barateng di no swara ke ntlhae ga le bona ke ema pele ke no ra gore ke ifedišeng go lena ge le tsena le tsebe gore le tlo ruta motho wa mohuta mang lehu mongaka ke morara ke moradia ga ke re le swara motho 7 times ke dumela ke re immediately le kwa ba re mogotle o robetše o itša ba nyako o duma gore nke foune e ka boa wa re ao ga ba re mogotle ba ra mammang ga ba re ela motse ba go ba ra mammang mo mogopolong wa gago go direga sela ba re go ke dinayo le ka go ganetša se se le go gona mara go a se kgonege ba tla ba go botša gore ka nnete ke anelwa motse bago le go swere lekgala mathogo ya kwala barateng le go swara lekgala bobedi ya mothoko ka gore motho o re go robala ba mo tšea ba mo iša bolota baku ge o mona ba mo tšea e tšwa ka molapeng a ya bolota baku le go swara lekgala bobedi wa re ya ka nnete wa sepela mogatša ke nka sa tsogo ke mmono mara ka gore batho ba le gona mašika le maloko ba go ageletše wa pretenda wa dira as if taba e ga e go sware go ba ga ukwe bohloko ka baka la gore mašika le maloko a le gona le ene o re ne ke bontšhe gore ke na le maatla wa dira go le jwa le mara ya tloka gore ka nnete wa sepela ya kwala barateng ga sa sepitša mothoko o ka šale o dira o suela mammalapeng o dira tše dingwe ba bangwe ba re kore lapa le hulega le mmabe le ya mothabiša ka go se hlaologanye taba e aleluya le tlo go swara lekgala boraro mongaka ge a boa ge kolo yela e tsena o bona ga botse gore mogatša ke ka nnetišo ba morwele ga a sa le gona le go swara lekgala boraro le tlo go swara la bone ka moswane ga a etšwa ga o bona moruti a bala lengwalo la re go mašika le maloko ba tsena ka ngwakong le gona ya tlo ka taba e o re ya ka nnete o sepetše mara o dira wa pretend o dira tšeo ka re go taba e ga e go tshwenye ka gore o ne mašika le maloko le batho ba go dikadikile ya kwala barateng le tlo go swara lekgala bohlano ka moswane ga moruti a bala lengwalo lela la bogolo ka bare ga ke bala le thiše motšhini ba le ba goa malopo bawa ka nako eo gore le go swere lekgala bohlano bana
le tlo go swara le khala botshelela morategi ka gore batho ba re go boloka ba sepela go tla tabaela ya bodutu o shalo o bona gore ya o ba dula mo re bere mo nako e o ba dira sa gore ga go motho ka mo o bona gore totally ya shota ka gae ga e tloke ya kola barate le tlo go swara mafelelo gore e be perfect pay le tlo go swara le khala bo 7 mo la o thomago go molora ya kola bana bi go lora motho a robetse a se sebe ebile ga se phosho ke tshwanelo gore o molore ka gore wa motseba o tseba motho go phela le yena so mafa jwa le ka video a tšea ke le kgopolo e jwalo ya boloka tšatši le go re o ditse wa ba o swa robala wa mmona vision ka pono go mmuso wa ponya o lebaleba wa ra gore e se gore seo se ra gore ga robalane o robetse ino ba gore file ya gago e sepela ga botse bukwa modimo ga ka bala mo go ba Hebrew 2 wala go verse 14 gore lebaka le le la go tla ga morena Jesu ke gore a tle a tloshe letshogo le o le swara go batho bophelo ba bona ka moka la lehu ya kola bona beso ge o ka botša motho wa re magolo a go nthetšare a ka no re la go ka re nyaka kgomo a ka enyaka why because a kwešiša gore le boletse ke motho a go robala letshogo le la le swara motho gagolo ge a robetse ya kwala barate jwale ke mola batho re swarago ke lehu bophelo bja rena ka moka ra pantita ka baka la bagatša ba rena goba bana ba rena bao ba robetšego gore re se ka ra pantita goba re se ka ra robala gona ga re tšhekeng pukwa modimo re kweng mangwalo gore a reng barategi ga motho a swere ke bohloko jwa mokuto gore a ka kgona jwang re ka tswa jwang goba re ka e rarola jwang taba ye na le dilo tše di boka ka ditharo sedishetse kwa re di nyakile o swana mara ga di nape di swana baswa ba re di parallel gore di ya go teng di nyakile o swana gomme ga di nape di re kwa dikwatla ge o ka ba letimone le wa ba in possession kora wa in possession gore le go swere go fihla mo le go laola go ba le go bušana bibele khale ge re le hlatholla go na le monnatsuko Israeleng ya khale ha tšatši le lengwe a swere ke letimone le baebela modimo e re o ba kgaola diketane tše ba motlemago ka tšona le mefiri ga ba motlemile ka yona e kgaola le gona le yena a diteanya le matlapa a tekapola le diaparo motho a se gona a kgona go ka moswara a ne le matlamagolo a go fetelela ka gore a swere ke moya o ga a bona tšiso a etla gore mongaka o ne le taba malwene gore a wene ke wene mang gore nna ke nna madira ya kwala barateng matlama ka a bele gore moya o ka mo teng ga gago o mo diriša sena a sa se rateng o mo diriša eng sena a sa se nyakego that is why the kgomatša ebile a diteanya le matlapa kore o possessed ya kwala bana bego go na le ngwe ba re o oppressed kore o gateletswe ye ba re go oppressed le timone le ga le dule ka mo teng ga motho le a mo etela ga a nyaka selo motho e o gapeletšega gore a se hwetse o sa kgathela gore seemo ke sa mokutamang ya kwala bana bego ke mo o bonago ba bangwe ba dira dilo tše di sego tša swanela a re seemo sebe se le ka mokgomowe ye nngwe ke depression le yona gore gore motho a nse o dula le maduthwaneng a swere ke maduthwana a swere gore ntho engwe le engwe o bona o ka re yena a ka seke a e kgona le gona ga e kgonele ka lebaka la gago le yena ga se yena wa o ka kgona o no ke kgaletša ntho engwe le engwe gore nna nka seke ka kgona seo ka kereke
Tabelletšego ga sela modimo morategi ka gore moya wa modimo ke ra gore modimo ga re fa moya wa bopšhega ga o ka te kwa o tšhoga tšatši le lengwe o tse gore o swere ke letimone morategi ya kola bona bebi ga ra fiwa moya wa bopšhega re file moya wa lerato bo gona go lerato ga gone le tšhogo halleluja ga o ka te kwa o na le boi wa kwa o tšhoga se sengwe o tsebe gore o swere ke moya o mobe ya kola barati ka gore ge o swara ke ge moya o swa go swara goba o sa go tlaišege le ge re tlogela ke bare ba re ratago goba re tlogela ke bagatša ba rena goba re tlogela ke bana ba rena ba rategi re dula re le mo tabeng ya morena Jesu re rena we are more than the conqueror ya kola bana bebi o ka se we are more than the conqueror ga o swa le wa tsena ka gare rategi Mashiga le maloko ya mantwa gore re ba fenye moka ke pukwengwe ga re bala ntate mothoko re ba fenye moka ga o ka bala puku ya ba Roma 8:37 re ba fenye moka ka leina la morena Jesu batho ga ba tlhaologanye taba e ba re ba te kgaitša ba re bona ba kgona goba ba fentše ba sa tlhaologanye gore phenyo e re nela jwang ke kgatlha ke puku e ya ba Filipi 3 verse 13 e hlathola ga botse gore rena ga re ba fenye moka re ra gore tša ka morago re di tlogetše morategi re o beletša tša kwa pele halleluja ya kwala bana bebi ke ka mola re eletšago batho ba tlolelwa batho ba kwelwa gore ko nako le nako ba dulo ba le le winning attitude gore batho ba kgone fele matla go be ga re tsebe gore ne matla gore ga o ka bala kwa pukung ya rena ya nkgatlha puku e ya Genesis 1 verse 28 a ba šigofatša ga ba dirile modimo a re ba buše dilo tše di fofago ka moka le tša ka metsing ka moka ba di buše le dinyeunya tša lefase ge o ka tšea taba ya Genesis mongaka wa e bopepetša le taba e re bolelago ya gore re ba fenye moka o tla kwa seo modimo a bago a rata gore batho ba se fihlelele se re tshwanetse go se fitlhelela barategi gore lentšu la modimo e be lona e bago pheko goba e be kotsi mo maphelong a rena barategi ka lebaka la gore nako ke yona bana beso halleluja ntate mothoko re ka se re we are more than the conqueror ge re se ra di commit we must use to commit ourselves ga ba re motho o te commitile wa te tlema ka sewe o le go sona 75% on your strength mo matlaga wa le go ntshe wa dula mo 75% ya ba mo matleng 25%
ya go go dilong tse ntse o di bonago tšatši ka tšatši go ba o di balago 5% wa e bea mo go weak point ya gago mo o palelwa go ntshe wa tseba gore nna ke committee mo le gona ke kgona mo go ba modimo neetse fa wa tle wa phela ga botse ka gare ga bodumedi go sa kgathale gore lehu le gona go ba ga le gona go ba le ya go tshwa ke re le ga le gona le ka se ke la go tshwara morategile gore o tseba mo o emo go ntshe gore le ga halleluja amen ke be ke no le ka go ya mabalang ko bana beso ke ra gore ke go kwele bishop ga gore ba se ke ba tlogela samotho e leng gore re he's more than the cocker. He never quit. A tlogele a ngale. Hallelujah. Amen. A go ngala. A go bona le di challenge. A go bona le mathata. A re le nna ena we. Wa di kemela. Yeah. Amen. Hallelujah. Ale tele moruti. Ale tele archbishop ba go tswa ga mphatlhela. O tsena ka moreng. A botša modimo. A re modimo tša ka šile. Hallelujah. Amen. Jwale re sa re go ma go mogotle. Re a le tseba mama. Le duleng ga botse ka gare ga kereka modimo. Le gona le emeleng ga botse. Kgatla ke mantšu a bishop o fa mohlalo motse wa tlhologanyi ba kereke. Fa mohlalo motse bana ba gona ba rateng ka molapeng go na le masogana a dikgareng. Hallelujah. Amen. Ke kgatla ke sogana ka molapeng. Gore re fetse re tsenelela mongaka. Ke gore mogotle re be re kwano ya ka le yena e bene ba le e fanyedi. Ke hutse ke ngwana ga. Ke na le Bible engwe mongaka mfokile ka go bontšha yona. E ne le testament ya kgale le testament e ntšha mo gare ga tsona. O ne le testament e nngwe gape. Jwalo ngwana e wa bala o tseneletse lentšu la modimo le šeditše kudu. Ke mola re go maoto ba se ke ba thuga ba se ka ba belaela. Le tiketle e mongaka moruti a ka tloga molapeng le ka gore bana ba rena tšatši le ngake gore bana bona ba ne mathata o no ba le bana mara tšatši le ngwaduma se nago bana. Halleluja. Tšatši le lengwe no ba le bona mara wa duma motho a se ne go nago ka go bona ba bang ba dira ga botse wa du ge tšatši le lengwe se nabo wa duma ba bane go bona wa re ge nka be ke ne bana ka go bona tše botse ya kwala wana bešo. Jwale ke mola ke rego le ga mahu a sa re swara ka mokgo re sa gorogetswe ga re ipee felwana tsoko bana bešo re ipee felwana tsoko le gona re lebelele mo go teng go na le ga ke go fe motlhalo mo mongabedi ke dule fase a ke re nkgatlhe ka gore o nthaya dijo go na le selo se sengwe ba re ke pilot. Pilot ke mootledi wa polamatšhini. Motho wa polamatšhini go na le selo se sengwe ba re ke altitude meter. Selo se ba re ke altitude meter se thuša mootledi wa polamatšhini go lebelela go tloga fase go ya godimo gore na o ile bogodimo jo bokae. Ya kwala bana bešo. Ke moka go na le go ba re ke altitude meter. Yewe e mo ruta gore jwalo polamatšhini e swantše e emišenko e re fofe horizontal le banye mo yang. Ke moka attitude meter go ka mo polamatšhini le ihlola mootledi le urutse mo ntshega le tloge gore ge polamatšhini e ka išanko fase o tseba gore leeto a ka se tla le fetše o gonona gore nako e kgolo le e nyane a ka hwetša polamatšhini ka feila o swantse e bona e tsošitšeng ko gomme a golo fela gore Europe ke kgausi ko fitlha. Ya kwala bana bešo. Ke ra gore le rena le ga re kgwela barateng ka gore ba re tlogela fela rena ka ledulo le gape godimo ga morena Jesu motho e yane ya re lobeletše go attitude meter o swere manual ke pukwane e bolela go ditaba ka moka mo kgausi le rena re sa le mahlatse ka gore manual o swere re na le Bible. Ya kwala bana bešo. Jwale ke mola ke rego baruti ba ka ke be ke le tlhalošetša gore mogotle ke moruti wa batho le moka o re thušitše ga le ruta ena go ba le kgomotša bana ba gago le tseo re bolela ka phogo ke pole bishopo a bolela go kwala gore o bolela ka phogo dinako le botša gore ya go robala ke phogo ba rateng. Halleluja. Go ka no se re thuše go bolela ka mogotle ka gore a robetše rena ga re mo tsebe go feta bana ba gago le lapa la gago mara lentšu la modimo le barategi ke lona e le go kgwekgwe e ka go tla re thuša
ke mola re go lo tseneleng ka kudu ba ratege le se ka la tšhaba ka gore bana ba ga mogotle re a ba tseba gore lentšu la modimo ba leko le mosadi a gagwe re a mo tseba gore lentšu la modimo o a lekwa lena matswa gole mogotle šole bana ba gagwe mo tseneng ka ditaba le seka la mošia ke mogale o ba rutile o dutse le ditaba tša ba di tseba Ila sila rina kilago. Kunyana